Спорду маассабайдык тарҕатар итиэннэ пропагандалыыр сыалтан араас хабааннаах спартакиадалар ыытыллаллар. Бу күннэргэ Ньурба улууһугар икки спартакиада буолла. Спартакиада диэн өссө Союз саҕаттан ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларыттан кэлбит күрэхтэһии. Маны үтүө үгэс оҥостон Ньурбаҕа тэрилтэлэр спартакиадалара сыллата ыытыллар. Волейбол, буулдьанан ытыы, теннис, канат тардыһыыта уонна да атын көрүҥнэргэ тэрилтэлэр хайалара бастыҥнарын быһаарсаллар. Ол эрэн маннык спартакиадаларга дьон күрэхтэһэр эрэ буолбатах, боростуойдук күннээҕи үлэттэн эмиэ сэргэхсийэр. Сүрүн сыала диэн оттон хоруга диэн дьону спорка тардааһын, дьону көхтөөх буола общественнай олоххо кэлэр били элбэх киһи кыттыан элбэх общественнай олоххо кытталларын курдук оҥоро итиһатыыбыт. Маннык спартакиадаҕа кыттыыттан оройуон аҕам саастаахтара эмиэ туора турбаттар. Бу күннэргэ Ньурба куоратыгар буолбут кырдьаҕастар спартакиадаларыгар оройуон бары кэриэтин нэһилиэктэриттэн хамаандалар кытыннылар. Тоҕус нэһилиэк киирдэ. Уонна бу Ньурба, Антоновка, Ньурба хамаандата, Антоновка хамаандата. Онтон ыраас таптаах да буолбатах буолман бу биһиэнэ бэс ыйын 12 13 күннэригэр Хунтаарга түөрт улуус ветераннарын спартакиада буолуохтаах. Онно бэлэмнэнии кутугар бурушнай бу турнир буотура хамаанднай буолбакка. Бу курдук Ньурба дьоно спорду өрө тутан бары спортивнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Мантан инньэ кыралаан да буоллар хамаандалар эһиилги спартакиадаларга бэлэмнэниилэрин саҕалаан барыахтара. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.